Errado. I like cough. Cough significa tosse. Correto. Coffee. I like coffee. Repita. Coffee. Cough. Coffee. Cough. Coffee, cough. I like coffee. I like coffee. I like coffee. Errado. He is my dad. Dad significa morto. Correto. Dead. He's my dad. Hey, Repita. Dead, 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 dead. He's my dad. He's my dad. He's my dad. Errado. The book O som TH não existe em português. Correto. The, The book snow. Repita. The Vá. for books no for books books no errado big hotel tel é a sílaba forte correto hotel Big hotel. Repita. Hotel. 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 Big hotel. Big hotel. Big hotel. Errado. A bad girl. Bad significa cama. Correto. Bad. A bad girl. Repita. Bad. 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 A bad girl, a bad girl, a bad girl. Errado. I like people. Pronúncia I. E. Correto. People. I like people. Repita. People. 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 I like people. I like people. I like people. Errado. Home Correto Home theater Home theater systems Repita Home theater Home theater Home theater Home theater, Home theater systems home theater systems home theater systems os três piores erros errado a bitch bar significa mulher vulgar correto Beach, a beach bar. Hey repita Beach, bet. Beach, bet. Beach, bet. A beach bar. A beach bar. A beach bar. Errado. A sheet of paper. Shep significa cocô. Correto. Sheet. A sheet of paper. Repita. Sheep. sheet sheet Shed. a sheet of paper a sheet of paper a sheet of paper a champion errado a piece of cake piece significa xixi. correto. peace. a piece of cake. repita. peace. best. peace. best. peace. best. A piece of cake. A piece of cake. A piece of cake. A piece of cake.